Sakit. Halo guys, welcome back to my channel. For your information, anak kucing ini namanya Mega dan akan selalu disebut Mega di setiap video. Kali ini Mega main dengan mouse guys. Apakah kalian ingin tahu keseruan Mega bermain dengan mouse? Pantengin terus ya guys videonya and enjoy.
OMG, Mega mulai agresif guys, coba perhatikan ini. Sakit. Mega sakit. Mega. Walaupun Mega menjadi agresif, dia tetap lucu. Coba kalian perhatikan ini lagi guys. Mega sangat lucu. Dia menyentuh kaki anak saya guys. Oke deh guys, sekian video kali ini. See you next time and thanks for watching.